Hola chicas y chicos, ¿cómo están? Es un gusto saludarlos nuevamente. Pues bueno, vamos a continuar con el trabajo de los instrumentos musicales. Acuérdate que estamos trabajando muchas secuencias rítmicas con el cuerpo y con instrumentos musicales. Hoy vamos a utilizar primero el ritmo con nuestro cuerpo y después con el tambor y con las maracas. Pues bien, esta canción que vamos a trabajar ahorita con nuestro cuerpo dice que cualquier cosa puede ser un instrumento, incluso un río. De lo que les he platicado, los sonidos pueden evocarnos también a hacer música, el viento, el río, los pájaros, los sonidos de nuestro cuerpo. Y ahorita vamos a hacer primero el ritmo con nuestro cuerpo y después lo vamos a hacer con el tambor. Esta canción está bien bonita, se llama En mi tribu. Listo, vamos a escucharla y vamos a hacer el ritmo primero con el cuerpo. Listos. Escuchamos la música. Mi tribu, los tambores suenan como truenos, ahuyentando a los leones. Percutimos con el cuerpo, hasta nuestros ríos pueden ser un instrumento. En mi tribu los tambores suenan como truenos, ahuyentando a los leones. Percutimos con el cuerpo, hasta nuestros ríos pueden ser un instrumento. En las piernas. En mi tribu los tambores suenan como truenos, ahuyentando a los leones. Percutimos con el cuerpo, hasta nuestros ríos pueden ser un instrumento. Muy bien, si se fijaron, hice dos ritmos. Uno es pum, pa, pum, pa. Sonido, silencio. Sonido, silencio. Y el que hice con las piernas es pum, pam, pum, pam, pum, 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 pum. Eso lo vamos a intentar de tocar con el tambor. Y ahora lo voy a hacer con el tambor. Déjenme, pongo mi tambor y volvemos a poner la música. Listos. Mi tribu, los tambores suenan como truenos, ahuyentando a los leones. Percutimos con el cuerpo, hasta nuestros ríos pueden ser un instrumento. En mi tribu los tambores suenan como truenos, ahuyentando a los leones. Percutimos con el cuerpo,
para que te des cuenta cuando es sonido y cuando es silencio. Y después cuando se toca junto. Listo, yo sé que lo vamos a lograr. En la clase lo vamos a trabajar. Muy bien, chicos. Bueno, pues continuando con nuestros instrumentos musicales, pues ahora vamos a utilizar nuestras maracas. Y una música bien bonita de un país que se llama Brasil. Y ya se nos adelantó aquí la música. ¡Ay, pero qué ritmazo, eh! Bueno, esta música es de un país que se llama Brasil. Allá su música es muy alegre, es la samba. Y bailan con mucha alegría y mucho ritmo. Por eso escogí esta música para tocar nuestro ostinato, nuestro pulso y el acento. Es muy importante que observes y que escuches con mucha atención. Pues bien, en este país de Brasil compusieron una música preciosa que es la con la que vamos a trabajar, que se llama el tico tico. Es una música muy bonita que yo quiero que tú conozcas, pero pon atención, es importante que veas el video, es parte de tu trabajo ver el video, porque esta música está interpretada por un grupo musical muy especial. Está interpretada por una orquesta sinfónica. Y yo quiero que lo veas y que disfrutes del video y que veas todo lo que hacen esos músicos sinfónicos, cómo disfrutan lo que tocan, cómo disfrutan su música. Y yo quiero que tú también la disfrutes y que aprendas cómo se puede hacer música sinfónica sin estar tan serio. Te lo voy a encargar. Así que listos, recordamos, observamos y escuchamos, es la clave para que todo nos salga súper bien. Ay, está en vivo, entonces por eso van a escuchar aplausos. Escuchen. Disfrútalo. Y escuchamos. No todo el tiempo vamos a tocar, por eso es importante que pongas mucha atención. Trata de llevar el ritmo con tu cuerpo. Hombros. Qué sabrosa es la música. Escucha. Bonito suena. Pulso. Acento. Ostinato. Bonito. Pulso. Escuchamos. Hombros. Lleva el ritmo. Escucho. Algo está pasando con el ritmo ahí. Acento.
ser tu trabajo para esta semana. Está muy cortito, pero además está muy bonito. Quiero que te aprendas bien la canción de En mi tribu. Está muy fácil. La vamos a tocar y la vamos a cantar. Está fácil la canción de En mi tribu. El ritmo también, solo es cuestión de que observes y que escuches. Y el tico tico, por favor, quiero que lo disfrutes mucho en casita. Y vas a poner a bailar a alguien de tu familia, tu mamá, tu papá, tu hermano, tu abuelito, quien esté contigo, los vas a poner a bailar el tico tico. Esa va a ser tu tarea. Muy bien, cuídense mucho. Les mando besitos y nos vemos en la clase. Chao, bye bye.